Hemphu akehai, lapen dak kachetong APHLC pen akethe keding, lapen rat kadokave ta APHLC saiselo, ilitum kadokave aphan ta nanglitum aphan chorolo. Kardom. Det ke pinchongji pemesenji pusita aron pen, kaiketa aron pensi klem nangji. Non ilitum CEM, EM atum ke aron thekthe. La-anchot ta kali, aphrang MP atum ta itum repik thekpik pu atum abang ta arnisi het theklonglo, patta pen lease puke ejatvetlo pu ta chininedet abang ke. Pu an ajir keding pa MP ta cheplanglo, alanglitum abang ke chininedet. Ani kopusonsi latum le det kejapon theklang ma. Ndi thekthelo ason ke lake. Lasi lease si kipiji ke, patta kepipeji ke pu ari, patta ke lake itum alam dak India aso kaningje alam lo. Lease pu ke English lo, lahenlo. Ejatvet alam, ye. Anta lale nephan kachebohong-i hadak arlo he. Arong dopik ye. Oh, ye komatlo ne chopidundet. Telephone along jo pu langtha pu neliphansi nang ta kethekser abang bo langtha chelangtha pu. Lease lote pu hala alangli ke pu. Agreement dopo, aningkanvang tax pibom nangji lahelo. Are patta ta settlement agreement lo. Aningkanvang si itum khajana pibomlo, hala khajana pu ke tax le chinithudedet. Ye. Kopu akam lelo ma. Lahai helo yo, lasi kopusi son atum le det kachari theklang ma. Lasi det kachari ke di ahok alam di. Khajana ke tax ke ante. Kopusi chininedet alangli anta amethang ke hajar hajar alongle abigha la do anta pidong vilo ni. Lasi non ilitum ini ha Israel atum alam langdam sinang. Nehemiah pu do ke di. Nehemiah, non nanglitum Nehemiah chapter 1 along le langtha. Di. Chapter 1 langlo, alangli pulo, neke rengmesen aphan ladak pulo. Neke recho along a governor neke. Rengmesen ne abang ke. Dak le recho along le ne dodunbomlo te neke rengmesen. Thangta dikdar de arleng kethe neke. Pu di. Seta netum adet Jerusalem ke phuk-etlo. Bang nangthanlo ne arjulonglo Jerusalem ke phuk-etlo. Israel ke adet ta kephuk-etlo. Haladak dukpikpaklo, haladak ketok. Di, netum amonit atum ke dukpikpaklo. Lasi alangli chirulo pu di. Angdengso phli along ketok. Nehemiah angdengso phli along ketok. Ne chirulo. Chirupiklo nithom niphli alangli. Seta alangli rengme un ta governor. Governor along, recho alongsi do. Alang recho along, recho pen kacheptebok ne abanglo alangli. Cup bearer, kopisi recho kecho nangji ma, la-an ta alangli, kopilo ma ho, langdetji lang, apurkha endetji lang, la recho chote heno dakji ma, meji ma pu langdetji lang, la-ansi recho choji pu, la-ante recho ta laphan chikipik abang la. Hala ta adet kevir apot alangli kachiru, di. Rengmesen seta alangli kachiru, lasi ha Jerusalem kedam recho pen permission ensi. Lasi Jerusalem kekim damthu di. A wall, mane wall be, wall ke arpong la paisong phukdaklo, bang yok ta lutjailo, lutpak, lut aning ahang aling si lutlo, chonghulo, jat klemlo, son pinak. Lasi alangli chili, chirulo. Ilitum apai ke pilo, ilitum apaisong ke Sixth Schedule helo. Sixth Schedule pensi itum aphan nang-ingkaihetlo, abinong ke. Aron pensi nang-ingkaihetlo. Dak ke tribal area, tribal kali atum ke dak ke lut longlelo, pu dak ketok. Seta itum abangke laso aron chininedet. Chininedet apot bang nangpapilut jam kivithu. Halatum aphansi vote nangpilote choklo pu puthu. Dei. Vote pibomlo, choklo pulo kamatha. Choklo pulo, amat hala amonit atum ke keche atum ke batbomlo. Aphai batbomlo. Aphrang Howraghat, Howraghat MAC constituency. Dei. Haladak kaiketa, la Bongali atum chomatha, alanglitum longle kelongji aphan, ilitum akethe atum aphan, Khorsing Ingti mane ne atum aphan chepemesenbomlo. Amat Khorsing Ingti mane ne atum longle pibomlo latum aphan. Pibomlo pape de, Khorsing Ingti kali kecheng ante Khorsing Terang amatlo. Lapen Sotro Sing Teron atumlo. Alanglitum longle pibom, pibom, pibomlo. Amat non ke kopilo ajeplang, Howraghat along, Karbi atum ke 4,000 vote kepiji atum. Bongali atum abangke 17,000. 17,000 Bongali atum. Karbi atum 4,000. Amat abangke non kejut ke la, longle kipivek atum aphan abangke peremdet amat turchor. Dei. Remdetlo ke. Khorsing Ingti remdetlo ke. Dei. Remdetlo. Bang paperemdetlo. Amat bang Ajit Dey pu Bongali aphan papehai rong. Yo. Son thakthaklo. Ha Kheroni ta. Kheroni ke lake, Howraghat ke lake Uttar Borbil pulo. Uttar Borbil area anlo lake Bongali si dothiplo. Uttar Borbil ke lake PGR, VGR, PGR pu ke lake Professional Grazing Reserve. Professional Grazing, la chainong chelong kapangreng ra, gakhir kejor ra. Nanglitum photo, kitap aman le en-e seta photo nangtulidundet tame labangke. Lahelo, neli ningje-o-elo, lasi ningjelote dopiklo, do-o mo aphi chethan thuam nanglitum nephan ako vangthuvek nangji pu ke dei. Apot non abangke ako vangthulepo. Labang thangta dikdar de he. Neli arta dolo, do ke do, arokom, neli arta ta. Seta lapusi klembomlo, dei. Hala Nehemia ke chirudetlo ke dei. Adet heno dak apot. Amethang areng miu. Damde seta cho. Ha Babylon si kedo. Dei. Hala Cyrus along bo. Cyrus, Emperor Cyrus along si kedo. Rengmepik. Neli ta son thakthak. IAS officer, dormaha ta long-o. Hem ta do, hem ta chukim bare, na poisa do-o amat hem ta kim bare. Hum pho arokom kedo. Dei. Ha, Guwahati ta do. Diphu ta do. Ha, kopulo ma ho. Ha, Duar Amla ta do ihum. Ha, Kokrajhar ta do. Doron rondet. Ata hem. Rengme-o, neli ta. Teta la Karbi Anglong alam chethekdun longlo anke ining keduk dei. Bangke longle ta bang aphansi kipi. Hala anchot ta kalilang. Longri 10 ta MoS along. Longri 10 ta chipidun thudetlang. Anke nonke hala ilitum labang ethe, kaningje nangji alamlo. Non ilitum aphan arlo kedo atum aphan kapinchong ke Assam Police atum. KPLT tame, UPDS tame, KAPLA tame, jat ala tame, halatum aphan Assam Police atumsi kapinchong. Kerapdun halatum aphansi. Kerapdunsi kapinchong. Kopi apotlo kapinchong? Latum aphan akaheno un-an peklemra, monit kapithi kadokave peklemra, a-case abangke police atum long record etra mo latum, tok salang ateng pen paningjera pasuhidet nangpo aphan. Anke kipu ke Karbi arat atumsi klemlo pu bodi. Seta Karbi arat atum kali la. Halatum hile ke-ot atum chot. Hile ke-ot-e dopiklang, hile ke-ot-e atumsi ke-onglang. Majority ke hile ke-ot-e atumsi ke-ong. Apot hile ke-ot-e atum alamsi arju nangji. Lata ako lo dothulang akaprek. Lake Indian Contract Act pulo. Indian Contract Act 1872 pu do. 1872 aningkan arlo kaselam India Contract Act. Halaso ateng ke pulo, ke force pen, ke force pulote, kapasohi bor-i pen, kether kehap pen ke MOS pachetok long nangne pu hadak ketok do. MOS la non ketoktang MOS an ke kether kehap pensi pachetok. La apot lake Supreme Court along le dam sita lake cancel det un lake. Muthe itum poisa avesi itum cancel nangji puta itum klem un-edet chot ana. Non ke cancel nangji pulote MP haidet nangpo, MLA haidet nangpo, netum Parliament along, Assembly along netum puretpo, lo tokretpo. Anke netum la longri kep kapipi ta netum papethan pongpo. La-anchot ta kali do-olang halabangso MOS along kechokche. Sixth Schedule palang hodak mangke. MOS kali, MOU along anta. 1995 aningkan April 1 arni kasohi MOU ta. Halabangso kasohi ta ilitum kethekthe pen ajok Bongo Sena atum bang isi alo a-clause pilutdun chok hadak. O pu along. Paragraph 3A, clause O pu along haladak alienation of land pu tokdunde. Amat itum Sixth Schedule ke itum apaisong lo, bang apaisong along piphuk chet bang kevi ta. Halaso ahut. Non anta dokoklo, phukdaklo halaso apaisong. La alienation of land pu kebidun pen ajok phukdaklo. La ma atumlo, kethekpikpo atumlo, ASDC atum. Yo, keklem ke itum lahelo. Law chini nangji. Athema law pensi det ke kachari. Ili jong hili ning dokde pu seta, kopine choklemde seta hala law alongsi itum leji. Hadak damvek ne court alongsi itum phobatji. Law alongsi itum chirip dampo, anke hadak helo itum mana pisungji. Lasi law ke itum chini peme nangji. La kachiniji aphansi ilitum APHLC atum ke rat atum aphan than varetlo. Than varetlo. Than bom nangkoklo non anta. Non anta labangso Sixth Schedule dei. Labangso Sixth Schedule. Netum lasi otkrei nangkoklo non anta. Nangle Assembly along ta la Akhil Gogoi bang papeklangdun-etlo. Neli ta peklangdun mati di meeting along. Otker ke di neli ta kaita. Amat la alang chot kali. Non ke laso constitution na neli otker titi mati ho di ho. Neli ta otker titi ke. Amat Rahul Gandhi ta non ke otker. Na je plang thu. Akhil Gogoi ta otling non ke. Yo. Anke itum non haladak Assembly along itum lutdun longledetlo. Ningjedun longledetlo. MP Parliament along ta itum ningjedun longledetlo. Seta itum keklem pen ajok, arnam nangrapdun pen ajok, itum alar non ke Akhil Gogoi ningjedetlo. Lapen ke Ajit Bhuyan ningjedetlo. Itum alar hadak. Anke mo itum na jongsi ilitum aphan nangpehai thu, APHLC aphan nangpehai thu pulote ningje muchot jalan dinge. Ketok kadui huri se yin itum abang ke. Oh. Lalo ethe kaphere ke thangta avelo netum abang ke. Netum aphan nangnep ye thai ta ave. Netum jok aphan ta ardep ta ardep di ke ante di. Netum jok aphan ta pithi the ke. Netum aphan nangnep ye thai ta ave. UPDS, KPLT atum abang ke nangnep ye thai do. Halatum ningje haihe, halatum abang ke. Non Ambani atum aphan longle pi nangne pu ta alanglitum ningje haihedetlo ke ante. Athema alanglitum aphan koklinglo ke. Alanglitum keklem kaheno do ha police station along a-record do-et ke ante. Lahelo. Lasi itum anta laso alam ning chibira kam klem nangji. Lasi non ke ding-olo, arve ta ke nangjang thupo roko. Kadokave aphan choro si neli lam kangtonlo, kardom.